mahayag ang saydang mga inagrangay, asin kahagadan, na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB! Tudi sa GB! Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang maray na hapon po gararay sa kabos ng mga parantabay kan tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Ang programang ini atong sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang senong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Sarabay-sabay lamang kita sa Gudyan alas 5 nin pagkahapon. Katuwang tadyan sa Lado Technical si Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez, sa Production Department si SML. Maray na hapon, Capital District of Albay. Legazpi Daraga Kamalig, Ubil Manito and Rapo-Rapo. Sa 1st District, Santo Domingo, Bakakay, Malilipo, Tabaco, Malinaw and Tiwi. Sa 3rd District, Covillar, Piodoran, Libon, Polangi, Owas, Ligao City and Ginubatan. Mga nakatutok sa traditional radio, sa Radio PH, sa YouTube, sa DCGB News Online, sa Facebook, sa Instagram, at siniba pang mga platform sa social media. Ang samuya pong pagpapaabot sa indonin pataratara pangungumusta ngunya na hapon. Abaana, talagang mainit na talaga. Ano ini, summer ini or El Nino? Kaya drink more water. Dahil dapat kita ma-dehydrate. Sige, so gararay ang samuya pong pagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunya na mainit na panahon. Ayan, sabi ta na nga ni, is it summertime or El Nino? Ayan. Pareho ba ka mainit? Sabi, posibleng madagdagan ang bilang kan mga lugar na maapektaran kan El Nino phenomenon. An El Nino brought about by dry spell, drought o talagang naurubas
talagang nabaratak ang daga. Tadigi sa tuya baga, duwa masanaan, yan ang weather, season, tadigi, dry season and wet season. Yan. Kung baga, dry, El Nino. Pag wet, La Nina. Ano? Yan. Kaso saro, may nagluwas na istorya na ang Piyudoran nagpaplano na mag-declare ng state of calamity dalan sa epekto kan na sobrang taginit. It's because of summertime or epekto kan El Nino. But sabi kan Pag-asa, digdi sa tuya sa Kabikulan, dai pa man ki epektong maray an El Nino phenomenon. Pero duman sa Piyudoran, they are planning to declare a state of calamity dalanta dakol na daan mga nadanyaran duman ang mga damages. Nagluwas man agad Subareta kasubagong aga na malamang na makasabay ang Piyudoran sa mga apektado kaining sobrang tag-init. But it doesn't mean na ngaya ma-declare sinda ki state of calamity. Ma-undergo patabi iyan sa damage assessment. Ngayon, pirang agricultural lands ang apektado. Pirang hektarya. Pirang hektarya nin kabasan nin corn lands. Halimbawa, yan ang paroy, tapos maisan, nyugan, and iba pa. Magkakaigwa pa ki-assessment. Yan. Naka-oron me the other day si APSEMO Chief Cedric Daep with regards to that information. Ura pa sinda. Makaipo pa ki proseso, ma-verify pa sa mga datos kinakaipuan pang i-verify. Iyo. Tanganing may basihan, isusubmit iyan sa Department of Agriculture and iba pang ahensya ng gobyerno. But so far, as of kanakaaging aldaw, sabi ni Dr. Cedric Daep, wala pa nga kaming nakaputan. Ta siyempre, mapasa sinda su LGU Piyudoran, mapasa kan damage report digdi sa probinsya. And nakauron kuman si kinatawan Jasim Palmiano, Pamayokan Committee on Agriculture sa Sanggunian Panglalawigan, na ipaabot ko yan na istorya. Sabi niya, day pa man nga kaming nakakaputan na informasyon kayan. If in case kaya igwa kimakaanto sa enda, aadalan man yun yan, ang pag-declare ka ni state of calamity, bako, basta-basta sana. Ma-undergo iyan sa proseso. A-aprobaran iyan kan Sanggunian Panglalawigan and iba pang agency. So, gayod kung talagang plano kan Piyudoran to declare state of calamity, hindi magkiproblema bagayan. Bastang may mga datos that will serve as basis sa pag-declare kan state of calamity. Ayan, Inda ko lang siya iba. Diyan sa 3rd District. At
kan mga nakaagi, si Alkalde Adrian Salceda, kan Pulangi, iyo po ang pamayo kan League of Municipalities of the Philippines, Albay Chapter. Nakiuro na ini kay Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel. Na ipaabot niya na sa sitwasyon. Pero ito, more than 400 hectares ang posibleng maapektaran. Kaining sobrang tag-init. Bala nga ni, pigahagad naman sa NIA, National Irrigation Administration, na magkaigwanin lakdang na makapagibo nin mga paagi para mas na mapatubigan sa mga kabaksan. So, alaton tatabi ang progress report kayan kung ano man ang gadna. Maswerte nga ni kita digdi sa tuya because from time to time nagtatagauran pa. Nagtatagauran pa. Unlike in other provinces or regions, talagang daina. Dahil na nag-uuran somewhere in North, Central Luzon, Visayas, and siguro sa Mindanao, igwaman ki mga lugar. Bako man gabos, part sa nakan Pilipinas, ang apektado kan El Nino phenomenon. And sabi nga ni kaya, ining namamatian ta, summertime. Summer na baga talaga? Summertime. Kaya talagang mainit. Buda, sabi ka ni ba, mainitunon ngaya because Masimana Santa. Pag Masimana Santa ngaya, mainitong talaga yan. Iyo. Pero ngayon nata kung minsan, pag Simana Santa, naoran, yun man ang gadayan ang panahon. May mga panahon kayo ito o kan Biyernes Santo na talagang minaoran. Biyong pagpaparayungan ang mga paso. Iyo? So, iyan ang sitwasyon mga pagnod. Mananangod yan sa itong nakuatang informasyon na nagsasabi na may plano ang LGU Perdoran to declare state of calamity dalan sa epekto kan sobrang tag-init digdi po sa satuyang kapalibutan. Okay, 25 minutos po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Ano ang mga preparasyon? Preparasyon sa ano? Sa Semana Santa. Sa Semana Santa. Sa Domingo, iyon na po ang poon kan Semana Santa. Domingo de Ramos. Yan. Holy Week. Sabi kan iba, kamahalan ngaya. Yan. Ano ang usually tradisyon pag Domingo de Ramos? Pasiriring sa simbahan, may darang langkoy, may darang oliba. At pag-aaraw kayo niong Palm Sunday, sa mga ogbos kan langkoy, inda kung siya kikuro ayan, takulunon baga, iyong papabindisyonan together with itong oliba. Ayan, tradisyon tabi yan. Pagka bindisyon si sorokso kung sa na parte kan arong. Yan ang pigagamit bagang yan. Iyan na mga oliba ngayon, buda, iyan na langkoy. Yun ang pigagamit pag Ash Wednesday. Sisulo yan. Pagkasulo aso abo, yun ang pigagamit na pangkurit sa angog.
Ayan, okay. Ngunyan, expected tabi, expected na long weekend iyan. Ano? Long weekend. So most likely, so iba kayan, Monday, Tuesday, Wednesday, malib na. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ayan. So, magsalangan, ano ba kan? Sabado pa sana, mauruli na sa probinsya. So, we are expecting more visitors and mga turista digdi sa tuya. Yan. So iba may mga daradarang, may mga lunadan. So iba commute. Yan, ano? So are we ready to accept these visitors? Do we have the facilities, etc., etc.? Kayang i-accommodar na digdi sa tuya. Tanakulo nagburutuwa digding mga resort. So iba mga pasiriring sa isla. Ayan. Sabi nga ni, mag-booking tulos. Ayan. So, dalan sa pigdalauman na dagsa kan mga turista, natural ang mga government agencies and iba pa, may mga pigigibo iyan na mga preparasyon man. Preparasyon. Ayan. Kasubagong aga, nataymingan mi duman, kaibanan ko si Nicole, nataymingan mi duman sa CDRRMC, dyan sa may saod, nagkikaigwa kipagtaripon. So, incident management team. Ayan. Pig-urulayan na duman, ano ang mga dapat na giribuhon sa panahon kan Semana Santa to ensure safety of the public as well as mga bisita ta. Yan. Mabugtak sindanin Incident Command Post diyan sa Ibalong Sentrum for si Jimmy? Wala yung problema. Mabugtak sinda ki ICP, Incident Command Post diyan sa ICR. Dali sa nata. Yan ang ako muna tango na. Day ko pwede masayo man yan. Baka madagitan ako. Yung baga ship reporter baga yan. Dapat ako muna tayan. Baka siyempre, nasa linya na? Okay na? Si Jimmy? Jimmy? Hello. Hello, tabi, sir. Utang na buot ko ini sa ibang datulaon. Maray na pagkapon, tabi. Maray na po na emeritus. Igwa tayo kitang pigtutok ay gayandig di sa upper binugsakan sa Banuan kan ginubatan sa mga Saan oras na binugsakan? Lower, upper? Sa upper kami. Sa itaas yan? Itaas, oo. Kaya upper. Karay nga ni Chip. Oo, ngunyan, an issue digdi, pagproliferar naman kan langaw, direct. Again and again? Again, oo. Aluyo no na bagayan? Yaw na naman so gipaw? Nabuhay na naman, gipaw na naman ini. Anong poultry? Anong poultry naman na yan dyan? 661 corporation man giraray ini. Ngayon yan, nag-react na so mga habitantes bako sa nadigdi sa upper binugsakan an malangawon kung narabot na sa barangay Banaw, barangay Lower Binugsakan, Upper Binugsakan, actually ang digdi sa mga kapitan kasi sabay na nag-trial log na ini digdi sa log mismo kang compound Director Emeritus Mayor Chino Garcia yaon digdi
Oo. So farm manager digdi ko di abo magtaram. Abo magtaram ta wala da go signal sa pinaka sinasanida digdi yaon man digdi. Ano ang plano nila kaya na paano yan maalaw ng mga langaw na yan? Ayan na yan. Pag-iisipan ko na nun dapat. Una ko kaya na Sir Chief, iyan ang mga manukan dyan, binawal na dyan sa lugar na yan. Nag-harvest na. Dango kong taraw ning haroron kan mga kapitan. Sanidad din si Mayor Chino. Grabe na reklamo sa lower kaya o padung nga nagreklamo sa lower tulak na sa amin kahit ano po kasi sila nag-offer man sila na mag-fumigate or mag-spray iban po ako nagtugo talaga mayor kasi kung nakontaminate sa tubig pag doon sa mga ibagaan apektado ang puro ko kasi kasing ko susunod ko talagang balay ka hindi ko advice sa mga mag-fumigate or mag-spray. Talaga po, makikipod na bibig sa pura na yung cases na sa dito lang sa Digdi sa laog, wala lang aw, may parong sana. Law ka na rin. Sa laog kan compound kan phase, anong phase ini? Phase 2 garo ini? Phase 1, phase 2 kayo ini. Digdi sa laog, wala lang aw kaming nahil. Ngayon man, limitado, pero compared sa luwas. O siyempre, ang langaw, madapo yan sa yan ang manukan. Tayaon dyan so pigpaparong ninda. Parang gayon makita ko. Pero sir, para may paabot ko din sa management, pati mo lang recommendation nila ay ilang cycle na hindi muna magulong para malinis lahat, lalong-lalo na dito sa phase 1. Malinis maayos. So, sa 3 months, ilang cycle ba yun? 3 months. 3 months. So, cycle. Kaya pag isang cycle po yung nasa 45. Kasi pag ganito talaga, kaya nung dati baga, pag nag-load agad, matugan na yun, ano pag hindi pa nakawala yung langaw, nandiyan pa rin, dadami na Yeah, so yun yan. Yan ang sitwasyon. Narayos sila, ligtas sa drainage, so gapos-gapos. Pero ang tao, gabo na talaga. Gusto nila i-close na. Kulibat ko, Farm manager. Jim, bago nakabugtak ayan dyan kay Manukan, nag-agad ki clearance ba ko? Nag-agad ki permit? Si siya nag-approve? Hindi tanayan i-raise. Bago na bagang bago na mga opisyalis, bago na barangay official, bago na. Pwede man ito kung alam ba may mga violation at may mga kondisyones mambaga yan na pigtatalaan dyan. Ano? So any violation thereof, pwedeng maging saro sa mga basehan. Anyway, gathering and validation iningon yan. Gathering of data and validation sa aga, sabi ni Mayor Chino sa initial na interview niya to kaso ako, mapaluwas siya. Okay. I-desisyon ko na nun dapat nagibuhon. Ano, cease and desist order o ano? Ha? Aloy na yun na pigreklamo ba ko? Alo, na troubleshoot na tapigtawan ba kay to? Nangyari na yun kay to. Kaning sitwasyon nagbarara biyo. Ngunyan ipigtawang poder sa mga tao, pinaburoto ba yes or no? Kung ni dating alkalde, Mayor ex-Mayor Jema, kataraning na barangay, itong nag-reyesing panahon, so upper binugsakan na yung mansa na ito ang paburuto. O yeah, so apektado mo niyan, banaw, binugsakan, lower, antos na dang morera. Pero apat ng barangay? Apat? Oo. Dahil para sabot ko sa ibang kataraning na barangay, iyo pa. Ay, nakulunono na langaw iyan. At anang dakul nga ni. Oo. Maski Apat na barangay? Maski nga ni, so mag-arago-magum nag-reklamo na. Siyempre pag-una mo kayo to, Ano mo yun ha? Ito pala ni Baman. Iba man, langaw. At ang ito, piglalangaw. Piglalangaw ka na. Buhay ka pa nga. Bagong ugas man ngayon eh. Buhay ka pa nga, piglangaw ka na.
Inugasan man nga ni ngayon. Naglina lang ako. Magkawatyo ko. Bata may igwa man ko ta nakisarungan na di. Oh. Di malas ka talaga. Ano yun eh? Pundon ko na. Dahil na. Dahil, paisara. Yes or no, nay. No. Di malas ka talaga, Direktor. Pag nararamdaman mo yan na di. Ay nagaralakaw kami. May wason. Ang aren. Uning compound. Oh, yun. Oh. Ayan. Abo magtaram. Siyempre, taday man ang kung daing go signal sa top management, di man ang mataram. Yeah, ma-interview daw kita sa kapitan. Si Kapitan Ral Mamiso. Kap, excuse. Ano yun yan? Tapos pati duman sa Barangay Marayo na bagay to. Sa si Director Edwin Peralta. Sagot sa mo ya? Oo, sa barangay na mo. Ano gawnan kadakulang kan anong mga oras gabos na oras sigong langaw? Siyempre, doon langaw. Pero may langaw. Nung yun na pag nag-harvest, hindi sa planter na yun, nag-ibong na sa Nagruluwas na. nagluluwas na. O mga pirang si Mananal daw na na-experience nito yun. Almost 5 days na. 5 days na. So, sustenido dakol dahil nagbabawas. Nagdadakul. Nagdadakol. Pero sabi naka-harvest na, nakaluwas na. Ano provision kaya kang malukan? Pag nag-harvest nila, pag nagluwas sa mga truck nila, kaya so langaw, masabay man. Ayo. Kaya, Di bawas na digdi. bawas din yan langaw. Ang langaw, dito nga na sa ilagyan, no paluwas, di karaniwan sa bagasambanaw, sulong lang ang diferensya. Amo. Salog lang ang diferensya. So kung kamo apoton mga habitantes mo, ano ang gusto nila? Sa kuya, negosyo ba kaya di? Okay. Magkau man di dapat saradawan mo bigla. Pag nagnegosyo ka, dapat, ayaw din mga permit sa DNR na dapat nilang sundon sa management, Kondisyones. kondisyon, sundon man nila. Aha. Kalipisin man magsarado ng negosyo. Apa. Kana, sundon nila mapalinig, aning lugar nila. Ang problema, ako palinig. Okay. So ano rin ang bibisitaon ta? Talaga-ralakaw kita ngunyan? So, pikatalbuang kipot, Ayo, ito may bako. Bakit yan ang pabrika ka nilang upang iba? Okay, si Kapitan Ral Mamisaw ini. Ay. Sa oro niya to. Sir Sa Jim. Barangay Banaw. Jim, Bo. iyan ang presensya kan mga langaw, nangyayari sa na yan during harvest time. Ano? Pag daiman ki harvest time, daiman ki langaw. Wala. Pirang aldawaan harvest time, tabi. Depende sa kadakulan. Dahil ang problema, dahil nga rin nagtataram. Oo. After kung ma-harvest na sa mga manok, dahil ang langaw. Dahil lang ako sa laog, sa luwas. Ayan, okay. So, dapat may mga safety nets na gigibuhon. Kaya na ka mga tao man dyan. Although sabi yung tanang nangyayari man siya na yan pag harvest time and pag nag-anoan, pero nakulang perwisyo man yan, yugo mo, dapuan ka kan Ano yun? Kung nararo ko na kaluto, ano daw yun, tabo. Abono? Kaya mo. So mga nagkatirigbak na manok? Oh, man lang nga baga. Nalangawon talaga. Taso kagaradan pa. Iyaon pa lang dyan. Ayo. Kung sa maawot na kami ni Sir Tom Amano. Pagkarayata, baka maulog ka dyan sa kalot. Jim? Den ang signal si Jim. Jim? Naputol? Baka naulog sa kalot. Call back tabi. Jim? Nadali na sa ko. Nadali na, nakabarabad so, kuwan ko, nakabarabad so cellphone. Pagkarayata, baka maulog ka dyan sa kalot. Nadali na, ilingon ko, tawan ni na. May bako, may mga pigkakalatin dito, ilingon ta kung may mga anong pigrulubong digde. Para room, sandali lang ta. Di, pigtatambunan iyan? Iyo, tatambunan. Wala, ilingon ta ko na kung ano yun eh. Sandali. Kasarabay sa mga kapitan. Iyo. Oo. May iwas siya na kalot? May waso nining compound. Maawuton, manyog. Sandali, tayo ingot ka. Oo. Sa'yo na.
Wala man, tinabunan na garo. Ay, nang kalot pa rin. Ay, kalot. Tinabunan na. Kalangata. Pigiling ta sukalot digdi. Ayun eh. Rarumon. Ay, mga ipot. Direktor. Emeritus. Diyan baga pigtatapok kayo sa mga atikan na mga manok. Nagpapunta daw yung operator. Sir, ano yung pigtabulog yan nito? Mga ipot? Mga ipot po. Oo. Sige. Tapos pitabo na nito? Kita po lang ng tulot po. Ano yun, pigigibo nito? Kada harvest? Ayun. Yan. Malangaw talaga? Malangawon? Kung pigipot yan, mga pilang sako yan? Ako na sako. Siguro mga... Gulping kinalutan na nindo digay. Iyo man sa nene. Sa diri ka mo kan kumpanya. Sa diri o pigarin ka mo. Sa kumpanya. I-try ko to nga balansyado kita. Fair excuse. Pwede na, pwede. Ano na sabi? Okay. Live po kita sa radyo sa DCGB. Sir, ano magiging kasimbagan nindo sa araw kaning reaction kan mga barangay nearby barangays at barangay officials with Mayor Chino Garcia? Yes po, Pangalan po na ito. Do Morasa lang po. Yung Morasa. Parang manager ka rin. Baka po, assistant operation. Okay. So, yun po, ongoing po ang action to sa farm, sa community. Nagpalibot kita. Na-action naman po. Nakanto siyang tag sa diri kaning manok na ini. Hindi ko po, yan. Hindi mo aram kung siyang tag sa diri. Yes po, aram ko po, pero si ano po. Tama, Jerome Lee? Yes po. So, nakantos na ini na bagong problema ko niyan. Yes po, aram po, no. So, ano sabi niya? I-action naman po ni, sa farm level po, in-action naman po. Yes po. Yan. Kaya yung plano siya na makipaghampangan digdi sa mga local officials, barangay official? Kung ipapabot niyo po na kung Ipapod siya? yes po, Pwede man na siya. formal, ano lang po, formal letter na lang po. Okay. So, initial kanina naguro na kamo barangay officials with the mayor. Anong disposition? May mahiman po. Ayaw pa po. Wala pa kuan kun ano ang rekomendasyon kan LGU? Mahiman. Wala pa po. Wala pa. Okay. So, open for kuan dialogue or communication niya. Yes po. Okay. Thank you so much. Thank you. So, yan, Director. And digdi sa level kan digdi sa farm gigibuan man danin remedyo ining problema ng Pero siyempre, pero may yan may direktiba hali sa top management. siyempre. Oo. Kung ano dapat ibuo ayun dyan. ang mga remedyo gayud na kuan pagkalot. Ang sarong apat pala sir, natatanag ka lang ngunyan sa lalo yun na pag-operation ka mo? Saan daw nila diferensya? Sa building na po. Kumaga may nagkaroon akong tubig na kaya napasahan dito. Sa tubig? Yes po. May tubo lang pong naraot, repair. Baka siya, technical si farm. O pa ko manipikto ka ning taginit at kinulang kitubig? May pwedeng araw kayong taginit, taguran, pwede ko may sauce sa. Kulang kitubig mo niya digdi, supply? Ay ko po masabi sa bago bang po ako farm. Ay bago ka digdi o Farm manager. Operation na lang. Sa gabos na farm po ako na dyan. Bilang farm ini duha? Phase 1, phase 2. Yes po. So okay, thank you so much sir. Thank you. Okay, so yan Director Emeritus ang sitwasyon. Dahil pa ninda may establish kung nagkalangaw baka sa kakulang sa may ligtas, tubig. Ano na pahit ka na tubig dyan? Ano na relasyon sa tubig o sa langaw? Alam mo na kulang-kulang ang tubig. Baka sa paglinig o kung ano. Ano, pang sumpit? Suma pang sumpit garo. O baka kulang ka tubig, di nadadagunas, kaya lilangaw. Taro yan, posible. Anyway, so yan, direct,
an pagtukay niya to. Abangan na lang niya to ang rekomendasyon kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Chino Garcia. Okay. Jimmy Nasalita, DCGP News. Thank you. Mabalos tabi, Jimmy Boy, sa mga dugang na istorya hali dyan sa binugsakan kan ginubatan. 15 minutos po bago mag-alas 5. Mabalik kita. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Light, gaan nang may kasama. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Knorr Broth Cubes, gawing meaty sarap ang tinola with Knorr Chicken Cubes. Actimed Quality Generics, ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore, gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Sige, so diretso na pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB Albay Ahead, angat ang lahat. Balagan itong pigsasabi ko sa Endo na so iba-ibang ahensya digdi sa tuya kasubago nagkaigwanan pagtiripon in preparation for the Holy Week celebration. Yan. So, ang sistema is ginibuin na dyan sa itaas kan saod sa Albay. Sabi ko nga ni, mabugtag sindaki Incident Command Post dyan sa ICR. Gabos na mga information or whatever, dyan mabagsak. Ang gustong sabihin, tatabi, ma-deploy sinda nin kadakol na mga personahes. Kundi ako nasa sala, police, hindi lang sa Legazpi, Legazpi, ma-deploy kilabi sa Gatos. Tapos sa Bureau of Fire, ma-deploy man kay Dakulman. Sa Public Safety Office, ma-deploy man kansin ng mga tao. Tapos sa CDRRMO, Iguaman, kay i-deploy ng mga tao. So, OCD, yaon man kasubago. So, Philippine Air Force, so Coast Guard, so aring pang mga so Red Cross, dakulunon, ipapawaragas digdi sa Legazpi sa panahon kan Semana Santa. Ayan. Sabi nga ni sa Ururon, sa Sabado, ma-set up na sinda. And the whole week, igwa ki mga i-deploy na mga tao for public safety. Expected tatabi nga ni na dakol an madirigdi, dakol na mga bisita kita digdi, mga bakasyonista, etc. Lalo na ta, siyempre,
pigdadagsa ang mga activities pag Semana Santa. Yan na saro dyan, bisita iglesia, pagprosesyon, digdi sa tuya, kanya-kanyang parokya, may prosesyon pag Biyernes. Talagang dagsaan mga tao dyan. Ha? And all other areas, iba man so, sa ibang banwa. Ha? Kaya nga nagiging tourist attraction ang Semana Santa sa kanya-kanyang banwa. Halimbawa sa Albay District, talagang didumog niyang Kitawo. Nata, ang mga paso dyan, life size. Ano? Mga 6-footer ang paso dyan. Buda, dakol. Kundi ako nasa sala 50 ang paso. O, talagang alaba. Ha? Alawig pati ang pigdilibutan dyan. Sa Legazpi, dakol man ang mga paso. May kanya-kanya. Taisan, may sa Diriman. Biga, Igwaman. Sa Inpa. Sa iba pang mga barangay. And sa ibang mga banwaan. Sa Uwas, darakula man ang paso dyan. Dakol man pati, tabako. Buda, pag-arayunan ki karosa. Anong karosa ngayon? So, ayan ang nababugtakan kan santo. Karo. Ayan. Dati-dati tatanims kan mga panahon, ang karo kay ito, garo siya na so matalimon baga. Tapos, ang paragilid, bala. May sayal sana, sayal. So, telang pipalibot. Ang ruwida ka to, so ruwida kan kariton sa kan pigagamit kan karabaw. Iyo to, ang pahit. Tapos, ang manibela, so, kahoy siya na. Basta mag-iro-iro, so, duwang ruwida sa inutan. Nagbago na sa panahon. Ngunyan, maaling mo na, pag-arayo na ki karo. Talagang, so iba, winnerilding na mga angle bar. Yan. Tapos, with matching mga pag-arayo ng kiilaw. Yun ang pahit ko niyan. Pero, sabi nga ni Kayan, ngunyan, day ka na makailing ki, pambihira ka na makailing ki mga karo na ang mga burak, supresko. So mga ali mga bagyo, ali pa kung sain. So mga magayono na burak baga. Pambihira na ngayon. Ang pigagaramit na ngunyan, plastic na dekorasyon, mga burak. Takan mga panahon, pagbugtakan mo dyan ki mga magayono na burak, supresko, mauli ang karo mo, o ba? Biburulot kan mga nag-iiraling, hindi akong iarano man ninda yan. Talagang anit ang karo. Kaya si iba, ngunyan, plastic na. Ayan. So, iyan. So, expected na maruso ang mga tao. Kung baga, kaipuan ang mga safety measures, ang mga security measures. That's why, ining incident management team, composite ini, igusindang mga gigiribuon, kanya-kanyang papel. Yan. Magayon, pag-araw ka ni ang sitwasyon. And bako siya natabi iyan. Halimbawa, sa pulis, sa traffic, sindaman, So, Red Cross, kung may mga aksidente or may mga nagkadirismayo, so Bureau of Fire, kung igwanin sulo, tapos iba pa, magayon,
na at least to ensure safety kan publiko. Niapot ko nga nini sabi ko, duman sa nakaoron ko, digdi sa tuya niya ko, pag Sabado de Gloria, lalo na kon Easter Sunday, may mga pagtubod baga tatanayims na Easter Sunday ngayon, buhay na sa Diyos, makararayos kita sa dagat. Ha? Iyan ang mga seashore na yan, mga baybayo na yan, mga beach resort na yan, expected na nakulunon yan ang makararigos, maralamo tao. May nitunong pati, bako lang, digli sa Legazpi, iyan ang mga coastal area ngayon. Sabi ko, ano ang mga gigibo na lakdang? Igong iya kami dyan i-assign ng mga tao, Baywatch baga. Mapatrolya sinda. So, alam sa Legazpi, susakop kan Legazpi, puon padang, may itataltag sinda mga tao dyan, up to kung saan. Ngayon, bunker 1, kung igwapa dyan. And so with Coast Guard, igwama siya dyan dati-dati igwa siya dyan rubber boat na nagpapatrolya sa dagat. Tapos kayan tadigdi is kung may magkaralamos, lalo na kung nagpakainom na, mapuro pasali, kaya mapa-imsawang niya kita. Nag-iinom, tapos mabuso ta, may imsawan niya lamang. Ano, katade na nagbubutwa. Yan. Ano tadigdi, zero casualty. Yan. Sa ining panahon kan yan ang Semana Santa. So, mas maraming gira itong mag-ingat-ingat. Ano? Tanganing ayos ang buhay. So, in like manner, sa ibang mga lugar, arog man kayo ang mga preparasyon gayod. Halimbawa, sa daraga, dahil masin na mabaywas, sa dahil makidagat. Baka, pero, so, mga, sa ano dyan, agian kan, may mga resort baga dyan. Mga private pool, o ikaw mga for public use. Inapot ko nga ni, ano niya ako, yan ang, ini mga private resort na ni, or sa mga swimming pool, igusinda ki mga lifeguard, na ready, o trained na lifeguard, na kung in kaso may mga aberya sa mga nagagaramit, madaling makaakudir. Ipalaw ko rin ini sa tourism office, ari. Kung mga accredited lifeguard ang mga rayaon dyan, or trained lifeguard, tataw lamang sa first aid, tataw lamang sa CPR, or BLS. Maski gayon sa mga nasa beach resort, igwa masindaki mga lifeguard dapat. Muna igwa sindaki facility, igwa ki mga equipment na gagamiton. Takun arayo ang biktima, igwa ka lamang kisa kaya na madali makaantos or may rubber boat ka, etc. Ipalop ta doon next week, ari. Okay? Anyway, alas 5 na ugaring mga ipagngod. So for the meantime, mapa-aram ngo na tabi kita digdi sa programa ini. Tudis sa GB, Albay Ahead. Angat ang lahat. Hatod sendo sa karahambot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong nakirimanan ngunya na hapon. Edwin Teralda po. Mabalos kan sendong pagantabay until Saturday. Mag-iripa ibang gerari kita digdi sa programang ini. Same time, 45 in the afternoon. Same station, DCGB. Thank you, thank you.
sa indung nadangog ang programang 2D